Sedang bersusah hati. Air matanya berlinang. Mas Intan Ini makan ya Maya. Mama yang tenang di sana ya Ma. Iya, Mama. Jeruk, apel, anggur lu makanin. Sekarang begini, lu sembahyang. Iya Ma. Tuh biokongnya dari Kesambi Malang. Sama. Mama. Hutan, sawah, gunung dan lautan, simpanan kekayaan. Sekarang mama udah beres, kuning, merah. Tapi sekarang begini, Nong, dengerin mama nih, dengerin mama. Ya. Sekarang kita jemput bapak lu yuk. Bapak lu, yuk, udah saya belum yuk ke kantor polisi, yuk. Yuk, jadi ini mah ada yang beresin. Awas tuh, agen gua jeruk tuh, apel tuh. Bagian biokong ini mah bagian biokong. Sedih amat anaknya itu. Ih, kelihatan. Oh, ini diangkat dulu. Nih, Neng, nih rumah Papa lu saudaranya nih. Cek nih. Kita dulu sih. Encim ke jeruk. Pas itu dikuburkan jeruk semua pakaian. Aduh, ampun itu. Kok, Anak bang kok kali itu Prabowo. kok, kok. Gua pas sudut aku sih kaki gua panas. Tuh, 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 sedih. Kok. Permisi. Besan. Nih, ada orang apa ini? Ini siapa? Tidak. Permisi, besan. Ini membleh am. Permisi. Siapa ya? Saya jin hitam. Oh, terus saya panggil dulu tuan besar dia. Ada lagi istirahat. Ada ponakannya. Oh, ponakannya ada. Iya. Terus saya bilang dulu ya. Iya. Jim jangan kemana-mana. Aku kemana? Lu makanin papan tak apa? Iya, mau lagi dulu. Saya bilang. Iya. Nyonya besar. Ya, Ada tamu. ada siapa? Ada tamu. Cek. Di. Cek. Cek. Ya, dia mah kayak lelaki sih, kayak tukang beca. Mungkin bukan. Emang cewek? Itu bukan yang begitu cakepnya. Mana cakep? Dilihat dari apa? Mau ketemu tuan besar, ini bininya. Oh, ini bininya. Iya, besan. Encim mungkin ada keperluan. Oh. Saya bingung. Kong, kong. Gua nggak kuping lu kayaknya gua. Begini Cim, kebetulan tuan besar lagi istirahat. Ini Ini anak-anaknya. Layu amat belum kena air kali ya. Saya ini Iya. si Mawa, si Mewa, si Mewong. Iya, si Mewa, si Mehbu, si Mehong. Iya. Daripada amat nah. Melang, meling, melang. Ketemu gua aja udah. Mewah, mewing, melon, miring.